Tao, Mat. Mokka' adhâsar pong-kampong lakar nga' rèya, seppè adâ' pelanggan. Yâ, mungkin terro rammè, yâ, mokka' settan è Tunjungan Plaza, Dul. Yâ, mè' ta' seppè, yâ, Dul. Jhâ' Wa' Buddin kerrep sakola, kan. Ta' jiyâna, Mat. Jhâ' Buddin kèng ta' kreatif, amporo nèro kalakowanna orèng. Yuk, coba beri pelajaran, Dul. Pelajaran apa, Mat? Matematika, yâ? Matematika adâ'in jârèya, yâ. Koca' bi' kakè Buddin, yâ, Dul. Jhâ' rèng sombherra rejhekkè rè bânnè karo noko. Mon kèng Buddin mokong ta' nèng bâlâi'in, yâ kèng ghenna Buddin jhuwa kèng masèra rejhekkèna kakè. Mellè sikat gigi. Perpan kosong, Lè'. Mon sikat rambing bâdâ. Dhâddhi mon gigina orèng èsoro sikat bân sikat rambing bi' kakè Kadul. Rèken sassa'an, yâ. Mellè dhâggi' bhâi, Lè'. Engko' ghi' akola kenna. La dina Kadul. Engko' mellè kon Ka' Buddin bhâi. Endâ lengka' bi' dissa.